Mmawa wabwino wa lero lachiwiri ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Chisomo Break. Poyamba nayi mitu yake. Maiko amubungwe la SADC agwirizana zothetsa mavuto a mikangano komanso nkhondo maiko a Madagascar ndi Democratic Republic of Congo. Nduna ya zamaboma ang'ono yalangiza makhansala kuti akhale ndi udindo waukulu polondoloza chuma cha boma ndi kupewa katangale. Maiko ndi mabungwe akunja obwereketsa ndalama awapempha kuti azitsata mfundo zofewa zothandiza kuti maiko osauka azitha kubweza ngongolezi mosavuta. Tsopano nazi nkhanizi mwa tsatanetsatane. Maiko amubungwe la SADC agwirizana zothetsa mavuto a mikangano komanso nkhondo maiko a Madagascar komanso DRC. Poyankhula pamwambo otsekera msonkhano wa maiko wa omwe unachitikira kudzera pa makina a internet mu mzinda wa Lilongwe, wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana anati nkofunika kupititsa patsogolo mgwirizano wa maiko kuti mtendere ubwerere mchimake malo omwe muli mikangano komanso nkhondo. Austin Fukula ali ndi zambiri mu ripoti ili. Achihana ati msonkhanowu wakhala wopambana pomwe avomereza mfundo zoti mdziko la Madagascar kuchitike chisankho chokomera anthu mdzikolo pokutha kwa miyezi 24. Ndipo wachiwiri winayu anati agwirizana kuti dziko la DRC bungwe la SADC litumizeko nthumwi kuti zikaone mene zinthu zilili komanso thandizo lomwe lingafunikire mdzikolo. Tagwirizana kuti ntchito yomwe amapanga Mai Joyce Banda apitirize kuti kumeneko kukhale chisankho chokomera anthu onse. Zimene tagwirizana ku nkhani ya Madagascar. Ku nkhani ya ku DRC Congo mudziwa kuti kuli mavuto kumenekoko komwe boma ndi marebo za M23 akulimbana kumenekoko. Troika yagwirizana kuti ku DRC Congo kupitidwe delegation. Poyankhapo kuti nchifukwa chiyani bungwe la SADC silinakambirane zokhudza nkhanza zomwe anthu a maiko ena akukumana nazo mdziko la South Africa komanso nthenda ya Ebola ku DRC, nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Ponda anayankha motere. Ya SADC yomweyi koma mbali ina yache koma osakhala ya summit chimodzimodzinso ya South Africa izakambidwa ndi SADC yomweyi koma level ina yache imene izakhalapo. Mavuto okhudza ndale posinthana utsogoleri mdziko la Madagascar anayamba chaka chatha mu Oktoba, pomwe mavuto a mikangano komanso nkhondo mdziko la DRC anayamba mzaka za ma 1990s. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Unduna wa zachilungamo watsindika zakufunika kobweretsa ndondomeko zapadera zomwe zithandizire kuthana ndi katangale komanso mchitidwe ozembetsa ndalama pakati pa maikowa. Nduna ya zachilungamo a Charles Muhango yanena izi mu mzinda wa Lilongwe potsekulira msonkhano wa maiko a SADC okhudza ndondomeko zothana ndi katangale. Muhango ati katangale komanso kuzembetsa ndalama zakunja ndi zinthu ziwiri zomwe zikubwezeretsa mbuyo chitukuko cha maiko omwe angotukuka kumene. Choncho mpofunika kukhazikitsa ndondomeko zothana ndi mchitidwewu mwachangu. Zambiri mu ripoti la Trust Office. Msonkhano wa bunge la maiko a SADC omwe cholinga chake ndi kuthana ndi katangale komanso mchitidwe ozembetsa ndalama wabwera pamene papezeka njira zamakono monga cryptocurrency zomwe anthu akugwiritsa ntchito potumizirana ndalama pakati pa maiko mopanda kugwiritsa ntchito mabanki a dziko. Nduna ya zachilungamo a Charles Muhango atsindika kufunika kukhazikitsa ndondomeko zothana ndi mchitidwe ozembetsa ndalamawu mwachangu. Ndiye tikamaona za technology pakani ya katangale ndi ziphuphu ndiye kuti nayonso ikulowereraso. Ndeno kumano umene uchitika kuno ku Malawi ndi zimene conference imene tasekulira lero ikufuna iunikire iyang'ane bwinobwino kuti technology tikamayigwiritsa ntchito itithandiza bwanjiso tingapange nayo dili bwanji kuti isakhale kuti ikupititsa pasogolo nkhani za ziphuphu ndi katangale.
Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la United Nations Office on Drugs and Crime a Francisco Cake ati ndalama zoposa $100 billion zomwe mpafupifupi 174 trillion kwacha ndi zomwe zikutuluka m'mayiko a Africa zomwe ati zikusokoneza chitukuko cha mayikowa. A Gabriel Chambers omwe ndi mkulu wa bungwe la ACB kuno ku Malawi atsindika kuzipereka kwawo popeza njira zatsopano zothana ndi katangale komanso mchitidwe ozembetsa ndalama. A Chambers aonjezeranso kuti ngakhale dziko lino likumana ndi mavuto osiyanasiyana pothana ndi katangale, ntchito yolanda katundu okhudzidwa ndi katangale ikuyenda bwino. Pali katundu amene tinatolera mbuyomu, milandu ya mbuyomu. Katundu wina ndi nyumba zina zikugwiritsidwanso ngati maofesi aboma. Katundu wina ni magalimoto amene pompano muona tikupanga advertise kuti apite pa auction tigulise. Chaka chathachi tinatolera ndalama zopitirira 1 billion value ya zinthu zopitirira 1 billion. So kunkhani ya asset recovery tikupanga bwino kwambiri. Msonkhano olimbana ndi mchitidwe wa katangalewu komanso mchitidwe ozembetsa ndalama wabweretsa pamodzi maiko 14 adera la SADC omwe ndikuphatikizapo Malawi, South Africa, Lesotho, Tanzania, Zimbabwe komanso Zambia. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Phiri yalangiza makhansala mdziko muno kuti akhale ndi udindo waukulu polondoloza chuma cha boma ndi kupewa katangale zomwe yati zithandiza kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Ndunayi yanena izi kudowa pamwambo otsekulira maphunziro a makhansala omwe cholinga chake nkuwapatsa upangiri wa momwe akuyenera kugwirira ntchito yawo kuti aziyenda limodzi ndi akuluakulu a makhonsolo pa chitukuko. Aphiri ati makhonsolo amphamvu omwe ali ndi adindo odziwa udindo wawo ndofunika pothandizira dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake a chitukuko. Beatrice Mwape wadzandiza mbiri mu ripoti. Kwa masiku anayi makhansalawa akhala akulandira maphunziro pa zomwe akuyenera kuchita m'madera mwawo kuti ayendere limodzi ndi akuluakulu a makhonsolo pa chitukuko. Mawu awo potsegulira maphunzirowa, nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Phiri yati udindo wa makhansala ndi kuthandizira boma popereka uphungu ndi kukhala diso lowunika zomwe zikuchitika m'makhonsolo kuti boma lithe kufikira anthu ake moyenera. Aphiri ati makhansalawa akhale ndi udindo wolondoloza bwino ndalamazi makamaka kuti zitukuko zichitike malinga ndi zomwe anthu akufuna, poti ati ngati sizitero zikhoza kubwenzera mbuyo ntchito yopereka mphamvu ku anthu. Tikatsekera kusalimbana komanso corruption zitithandiza kunena kuti Malawi atukuka. Ndili nako ineyo kutsimikizika mtima kuti tsiku limene a Malawi azasankhe kuti Malawi wathu atukuke, Malawi adzatukuka. Chifukwa sadzandilola ine kuti ndiwagaire ndalama zakuba. Sadzalola kuti project ikhale yosamaliza mmene amafunira. Sadzalola kunena kuti ndalama zaboma ziziwonongeka mwachisawawa. Komanso kusintha kumayamba ndi munthu mmodzi. Ine nkapanga chisankho kuti ine ndogwira nawo ntchito tisapange katangale, ena atengera kuchisanzo. Mawu ake wachiwiri kwa pampando wa bungwe la Malawi Local Government Association Malga Amaloto Chinkombero ati chiwasankhireni makhansala asanalandire ukadaulo wakagwiridwe kawo ka ntchito. Choncho maphunzirowa awathandiza kudziwa momwe akuyenera kugwirira ntchito bwino ndi adindo a makhonsolowa. Makhansala chisankhidwireni mu September 2025 akhala sakudziwa ngakhala ali m'makomiti kuti kodi akuyenera kugwira ntchito motani poonetsetsa kuti council ikupanga ntchito zake mokomera anthu zimene zimakhudza ngakhale ma meeting akuluakulu amene timati full council pa council level, chifukwa zonse zokambirana zimayambira kuma service committee. Izi zikutanthauza kuti kuchokera pano council aliyense adziwa kuti kodi ku committee kwawo akuyenera kukambirana ziti, akuyenera kuchita ziti, ndipo akapita ku full council ntchitoso zikayenda bwino. Kansala wali Kulezi Ward dera la kumwera kwa Phalombe a Judith Senjere ayamika boma powapatsa upangiriwu. Tonse tudziwa kuti boma ili la Professor Arthur Peter Mutharika cholinga chake nchoyenerera kunena kuti anthu alandire chitukuko, anthu alandire zinthu zawo moyenerera mmene zikuyenera kukhalira. So boma likuyesesa kukhazikitsa ndondomeko zonse zoyenera kuti chitukuko chikamachoka ku council, chikamachoka ku boma, chipite chikawafikire ndithu anthu moyenerera. So maphunzirowa atithandiza kwambiri. Nkutheka mwina maphunzirowa mwina timaperewera ababa akhangata ngoti tsanulirano nzeru zambiri zoti tikakafika kumene kucha
tikagwire ntchito moyenderera mmene boma likuyenera kutifunira kuti tigwirire. Makhansala onse a mdziko muno akuyembekezeka kulandira nawo maphunzirowa. Beatrice Mwape, MBC Dowa. Mabungwe ndi atsogoleri osiyanasiyana m'boma la Nkhata Bay agwirizana kuti achilimike pa ntchito yofalitsa uthenga wakuipa kuti atsikana zitenga pathupi adakali achichepere. Izi azilankhula ku Tunkombo m'boma la Nkhata Bay pa msonkhano omwe bungwe la Ungweru linachititsa ndi cholinga chofuna kuziwitsa achinyamata nkhani zokhudza kulera ndi kuipa kutenga pathupi adakali achichepere. Tili ndi ripoti la Chisomo Manda. Malingana ndi ripoti la Population Mobility Mapping la mchaka cha 2024, boma la Nkhata Bay ndi lachitatu mdziko muno pa mndandanda wa maboma omwe ali ndi chiwerengero chachikulu cha atsikana omwe akumatenga mimba akali ang'ono. Zina mwa zifukwa zomwe zikuchititsa futoli ndi kusowa kwa mauthenga okhudza nkhani zakugonana ndi ubereki. Kuphatikizapo chifukwa china ndi kuchuluka kwa asodzi obwera kuchokera m'madera ena omwe akuaganizira kuti amagonana ndi atsikana ang'ono. Mfumu yayikulu Zirakoma ikuthirirapo ndemanga. Kunoko mukhoza kuona kuti ndi kunyanja kumene asodzi ambiri amayenda maderaso osiyanasiyana, komanso ana achisikana amatengeka chifukwa choti agule somba msodzi agone naye kaye. Ndi mchitidwe umene wafala kwambiri kuno kunyanja umene tiyenda kuti tikumanizane tonse asodzi mafumu tikhale pasi kuti mwina mchitidwe a business mchitidwe umene mwina wake utakhala ukhoza kuchepa. Mmodzi mwa ogwira ntchito pa chipatala cha Nkhata Bay Akhumbo Nyasulu wati mgwirizano wa mabungwe ndi atsogoleri osiyanasiyana pofuna kuthana ndi vuto la atsikana kutenga mimba akali achipere ndofunikira kwambiri. Sitikuchita bwino nzodetsa nkhawa kutengera kuti awawa ndi amene akhala makolo adakali achipere. So akhala kuti akhala makolo adakali achipere kusonyeza kuti mavuto onse onza ndi uchembere mwa iwowo ndi kuti waasata tikuyang'ana zotenga matenda adakali achipere ngati otenga mimba ngati matenda otenga opatsa pogonana njira yake ndi imodzimodzi, komanso zimabweranso ndi mavuto osiya sukulu mwa msanga. Mkulu wa bungwe la Ungweru Asam Phiri wati bungwe lawo likulimbikitsa ntchito zoti achinyamata adzikambirana nkhani zokhudzana ndi kulera ndi zogonana momasuka ngati njira imodzi yothetsera mavuto atsikana kutenga mimba akali achipere. Ndikofunikira kuti ngati makolo komanso ngati mabungwe tipeze njira yoti anawa tiathandizebe kuti ngati pali mwayi woti aziteteze tiapase mpata umene aphunzire ali limodzi ndi azinzawo ana anzawo kumene amatha kukambirana mwachuchuchu momasuka mosaopa. Chifukwa chake mwamva kuti ma youth group kumene koko ndi ana okhaokha timangoonetsetsa kuti pa gulu paja pakhale mmodzi wozindikira umene woti anaphunzirako kuti azipanga guide ma discussions aja kuti akhale ndi the right information so that they can make the right decisions. Pakali pano konsola ya mboma la Nkhata Bay yati iyika ndalama zapadera zoti zithandizire ntchito yodziwitsa anthu mbomalo kuipa kotenga mimba atsikana akali achipere. Chisomo Manda, MBC Nkhata Bay. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mido yake. Maiko a mubungwe la SADC agwirizana zothetsa mavuto a mikangano komanso nkhondo maiko a Madagascar ndi Democratic Republic of Congo. Nduna ya zamaboma ang'ono yalangiza makhansala kuti akhale ndi udindo waukulu polondoloza chuma cha boma ndi kupewa katangale. Maiko ndi mabungwe akunja obwereketsa ndalama awapempha kuti azitsata mfundo zofewa zothandiza kuti maiko osauka azitha kubweza ngongolezi mosavuta. Takulandiranso. MBC itakayendera msika wa Limbe yapeza kuti malonda anthu ogulitsa zovala za nyengo yozizira akuyenda bwino chifukwa chakufunika kwa zovala zotentha malinga ndi nyengo ino yozizira. Mmodzi mwa anthu ochita malonda awa, Mai Ruth Chata, wasimikizira MBC kuti malonda akhala kuyenda bwino kuyambira pomwe nyengo yozizira idayamba. Edith Kaira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kwa zaka zambiri a Victor Maliko ankadalira ntchito zomangamanga za maganyu kuti apeze ndalama zoyendetsera moyo wawo. Komabe ntchitozo sizinkapezeka nthawi zonse
ndipo panali masiku ena omwe ankatha kungokhala osapeza ntchito iliyonse. Lero moyo wawo wasintha atapeza ntchito yogulitsa zamphepo ku msika wa Limbi. Malingana ndi Amaliko, nyengo yozizira yabweretsa kusintha kwakukulu pa malonda awa. Iwo ati palibe tsiku limene limadutsa osagulitsa katundu poyerekeza ndi nthawi ya nyengo yotentha, pomwe akagulitsa matopu 10 ndi mwayi kwambiri. Iwo ati mu nyengo inozizira amagulitsa pafupifupi mabelo awiri amatopu. Amaliko atinso kuchuluka kwa anthu ogula kwathandiza kuti apitirize kukhala pa ntchito komanso kuthandiza iwo ndi banja lawo. Nthawi yotentha matopu samagulwa, ndipo amene amagula ndi achinyamata amene amafuna ngati kuvala ngati zamanyado, ndi ogula amakhala ochepa. Koma kukayamba kuzizira monga mmene kupangiramo timagulisa ndithu. Wina amene akupindulanso ndi nyengo yozizirayi ndi Ruth Chatha, omwe akhala kuchita malonda akaunjika kuyambira mchaka cha 2002. Achatha ati malonda awa awathandiza kusamalira banja lawo komanso kugula zofunika pa khomo. Kuyambira pomwe nyengo yozizira inayamba, iwo ati malonda awa akuyenda bwino komanso akupeza phindu. Timatha kulipira mafizi, kudya pa khomo. Achatha ati nthawi ya nyengo yotentha amasintha katundu wawo pogulitsa zovala zopepuka mogwirizana ndi nyengo kuti malonda awo apitirire kuyenda bwino. Nthawi yotentha ndizonena kuti business ngati yathuyi timasiya kaye chifukwa kuti pa tsiku timathopeza kuti tagulisa mapisi mwina 2 mwina 3. Pomwe nthawi yozizira ngati inoyo ozifuna amakhala ochuluka, ena amakhala kuti akuzaoda kutenga kuchokera kuno kusika wa Limbi kupitisanso misika ina. Pamene kuzizira kukupitirira kuonjezeka, zomwe anthu ochita malondawa akumana nazo zikuonetsa momwe kugwirizanitsa malonda ndi zofuna za nyengo kungapereke mwayi wokulitsa bizinesi komanso kuonjezera mpamba. Nkhani zawo zikuonetsa kufunika kosintha malonda kuti akwaniritse zosowa za pamsika. Edith Kairwa, MBC, Blantyre. Maiko ndi mabungwe akunja obwereketsa ndalama awapempha kuti adzitsata mfundo zofewa zothandiza kuti maiko osauka kapena omwe akukwera kumene omwe ali ndi ngongole adzitha kubweza ngongole zawo popanda kuphinjika kwinaku nkumatumikira anthu m'maiko awo pachitukuko. Polankhula malo mwa mgwirizano otchedwa National Debt Coalition, Mayi Triza Kakhobwe Hara ati dziko la Malawi palokha ili ndi ngongole yokwana 23 trillion kwacha, kotero nkofunika kunenelera mfundo zofewa zobwezera ngongolezo. Iwo akufotokoza. Konseni yathu kapena nkhawa yathu iliponena kuti ngongole zimene maiko amatenga pazifuka zokwanira ndithu, komano mwina pakhale ndi kupanga consider kunena kuti anthu akumudzi asamafike pozunzika fa yoti dziko linatenga ngongole. Ndiyambire amene amatipatsa ngongole. Khumbo lathu ndilonena kuti amene amabwereka ndalama, mabungwe osiyanasiyana amene amakhala kubwereketsa ndalama azipanga consider fa yoti kuti ngongole yomweyo akamampatsa munthu wa kudziko lolemera kapena wa kudziko losauka, akudziko losauka timapereka chiongola mdzanja chachikulu kusiyana ndi chiongola dzanja chimene amapereka maiko olemera. Ndiye khumbo lathu lina ndionena kuti pakamakhala kuna kuti ngongole zikutengedwa maiko olemera ndi maiko osauka pasamakhale kusiyana, tizikhaona kuti chiongola dzanja chathu chizikhala choti chofererako. Tikafika ku maiko athu maboma athu tukapempha maboma athu takamatenga ngongole azipanga consider una kuti kodi munthu wakumudzi zimkhudza bwanji, komanso munthu wakumudzi azipatsidwa uthenga okwanira, azitha kumvetsetsa kuti izizi zikuchokera uku komanso zikupita uku, osati kungoti dziko lathu lili ndi ngongolezo ndamazo zinagwira ntchito yanji. So ngakhale munthu wakumudzi akuyenera kuti azimvetsetsa. Mfumu yaikulu ya Angoni akumzimba inkosi ya makhosi mbero yachisanu yati mwambo wa chikhalidwe omwe umachitika chaka ndi chaka ku derali la inkosi makamaka mtwalo chaka ndi chaka uzichitika pakatha zaka zisanu kapena 10. Inkosi mbero 5 yanena izi pa bwalo la zamasewero la sukulu ya primary ya Izondweni ku derali pa mwambo wokondwerera ufumu pansi pa mutoti chikhalidwe ndi chomwe chimalimbikitsa chitukuko chokhazikika. Ludovico Nyirenda ali ndi zambiri.
Poyankhula mwambowu inkosi ya makhosimbiro yachisanu inati kukhala ndi zikondwerero zoterezi m'madera a mafumu awo kawirikawiri zisagawanitsa ngoni akumzimba. Iwo anatinso ngati mwambowu uzichitika chaka ndi chaka zikhala zikubweretsa chipsinjo chachikulu pakati pa anthu ake pa nkhani yosonkha pokonzekera mwambo waukulu wa ngoni waumuthetho womwe umachitika chaka ndi chaka ku phiri la Hora m'boma la Mzimba. Pa nkhani za mtopora zomwe anthu aku South Africa akuchitira Malawi ndi akumayiko ena, inkosi ya makhosimbiro yachisanuyi yapempha anthu a m'boma la Mzimba kuti asiye kaye kupita ku dziko la South Africa kamba kuti boma la Mzimba lili ndi zambiri zomwe zingawathandize kupeza chuma monga kukumba miyala ya golide yomwe yamba kupezeka m'bomali, ulimi ndi zina. Komanso mfumuyi inadandaula ndi mchitidwe wozipha omwe wakula m'bomali komanso kuphana pokayikirana nkhani za ufiti zomwe ati zilibe umboni. Pamenepa mfumu ya ngoniyi yapempha adindo kuti agwirane manja pothana ndi mchitidwewu. Mwambo wa chikondwererochi unakhazikitsidwa mu chaka chatha pokumbukira inkosi Mthwaro Amoni Muhavi Jere yemwe anayambitsa chikondwererochi pa 23 Juni mu chaka cha 1956 popereka ulemu kwa inkosi ya makhosimbiro yachiwiri polimbana ndi ulamuliro wa Chitsamunda. Rudoviko Nyirenda, MBC Muzimba. Mu nkhani za masewero, mpikisano wa masewero a volleyball mchigawo chapakati wafika pachimake pomwe matimu akuluakulu akhale akuthambitsana kumathero a sabatayi polimbirana kuti akhale pamwamba ndi ndani. Timu ya Blue Eagles ya atsikana ikupitirira kuchita bwino kwa atsikana itagonjetsa Kamuzu Barracks, pomwe Wolves ya anyamata inagonjetsa Kamuzu Barracks. Zambiri mu ripoti la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Pomwe masewerowa analowa mu sabata yachi 7, matimu akuluakulu omwe amalimbirana ukulu wa mzinda wa Lilongwe anathambitsana mokhetsa thukuta. Masewero a atsikana, timu ya Blue Eagles inagonjetsa Kamuzu Barracks mugawo lomaliza, matimuwa atafanana mphamvu magawo anayi oyambirira, pomwe kwa anyamata timu ya Wolves inagonjetsa Kamuzu Barracks 3-2, masewero omwe matimuwa anafanananso mphamvu magawo anayi oyambirira. Mphunzitsi wa timu ya Wolves Isaiah Kumwenda anati chipambanochi chiwalimbikitsa anyamata ake ndi kulimbirana nawo ukatswiri wa ligi. Moto nayaka ndithu osati masewera yazi. Kamuzu Barracks ndi timu imodzi yomwe ili yayikulu muno m'Malawi, si timu yomwe ili yaying'ono. Ndipo sitimayembekezerabe inde kuti mwina tingathe kukhala opambana mu mpikisano umenewo, komano ndi mpira ndimene umakhalira. Taphunzirapo zambiri, taonaponso kuti mwina ana kuchoka kumbuyo kubwerera kuzalimbikirabe kuti akwanise kuwina game imeneyi. Mawu ake mphunzitsi wa timu ya Kamuzu Barracks Omamtalika Banda anati kugonjaku ndikowawa, koma sakudera nkhawa za ukatswiri chifukwa akonza zolakwika ndi kudzabweza chipongwe m'masewero omwe matimuwa adzakumanenso. Timadziwa kuti ndi amaseta awiri olo iye angowinira chabe mwina chisomo chinali kwa iwo, koma sikuti akanawe tikanamenya fandi madziwa amamenya maseta awiri, komabe ligi sinati enda ndikunena panopo ndizamenya no 3-0 next round coming. Padakali pano wapampando wa ligi a Robert Nazitwere ali mpikisano wakula kwambiri pakati pa matimu zomwe zikuonetsa chidwi chawo, ngakhale ligi yakhala opanda woyithandiza kwa zaka zoposa zisanu tsopano. Season inoyo olo mwina top 4 panopa tikutasala pang'ono kupita kumapeto kwa round yoyamba, koma palibe amene anganene kuti top 4 ikuonekeratu kuti akhala awa. Ndi pamene timafuna kuonetsetsa kuti anthu aziona kuti koma anyamata amene akuiferamo alibe sponsor. Ndiye kuti takapasa sponsorship kukhala zotani, ndiye kuti masewera amene mutha kuona nokha kuti ndizosangalatsa kwambiri ndizonyadisa, moti sponsor atabwera kupanga partner ndi ife apindula kwambiri chifukwa masewera amene wapita patsogolo. Kutsatira chipambanochi, timu ya Blue Eagles ikupitirirabe kukhala pamwamba pa ligi kwa atsikana, pomwe Wolves nayo yasuntha pa mndandanda wa matimu kufika pa nambala yachisanu nchimodzi kwa anyamata. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mawa uno, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Maiko amubungwe la SADC agwirizana zothetsa mavuto a mikangano komanso nkhondo maiko a Madagascar ndi Democratic
Republic of Congo. Nduna ya zamaboma ang'ono yalangiza makhansala kuti akhale ndi udindo waukulu polondoloza chuma cha boma ndi kupewa katangale. Maiko ndi mabungwe akunja obwereketsa ndalama awapempha kuti azitsata mfundo zofewa zothandiza kuti maiko osauka azitha kubweza ngongolezi mosavuta. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Chisomo Break. Mawa bwino.